анам мына түшкен жерін қарап көр. Ей, қарамайсың ба, балам? Мына жерге кеткей жапақтан тұрмайды. Жоголуп 20 күнү эртең менен 9:00 бул жактан табылган жансыз денеси. Бул жактан учуп кетип эртең мененге чейин туруп калган. Бул жол менен кечки 5-6 менен табылбай калган бул бала. Аны үйүндөгүлөр издеп эки жакты издеп таппай коюшкан. Эртеси күнү саат 9:00 чамасында милицияга кайрылып, милициялар жарым сааттын ичинде келип, бул жактын айланасын карап, анан таап алышып, жансыз денесин бул жакта табышкан. Бул жерде жыгылган бала бул жака ташка тийген. Бул бийиктиги 6-7 метр болот. Алтынчы балам. Бүт тұрша балам айты. Иылап келіп, тамақсыз деп жазыққан. Балам келді, тамақсыз деді, тамақсыз адым. Етті құрдым, тамақсыз адым. Анан картошка бұшы манан. Еметкендерлі ер болым, жана өлген балам. Келе мама. Мен ұқтап бәкі жаттым. Бұл бәкі жатып алды. Анан ле, мама тамақ бәчі дедім. Мұна, ұшыға. Ушка, картошка менен етти салып бердим, кичине сорпо салып бердим, анан ошону ичкен, анан сем деди. Сем дегенде бияка эле сийч эмес белең деп тигине тартек өмүрү турат. Чыгып кеткен аңгычак деле көп болду, анда мурне чыккан аңгычак деле эрмек келди. Эрмек эр болду, эштип келди, тамак. Тамак пышып калды мына камырын сарып атам чем эр болуп туалетте жок экен деди. Анда стадион эмеден колонкадан карап келчи дедим. Колонкалары жок, велосипедте иште туруптур деди. Ошо боюнча эле муну ойготтум. Турсунбектей, эй бала жок экен, тур баланы карачы дедим. Ошо боюнча учур болду. Мен жаныма чыксам эмес ага бала. Абалы мен жанына чықсыңыз. Елден сұрысымды бүт айтты. Мамасы мама деп еліп, мен жанына чықсыңыз. Кирінткені, мұрын құғыны кирінткен бұл папасы. Жылан баш шыққан астына жана солдат киім мұрын құғыны алып барып, киім алып берген. Мен алғыша, ұшын алғыша мен алса болма, ұйқы жоқ. Балам,
Мені кестіргіле, мені кестіргіле. Жаш оның керейі жоқ маға. Мен кестірсіңер, кестірмейгіле мені. Ұйқы жоқ болып қалды, ұйқы жоқ болып қалды. Қайсы уақытта қалдың тауылды болдыңыз? Ертең мені тоқыс жағында мені салаға мен ертең мені бұға шалдым. Анан кетіндерін шалайын десем бұл болмай қойды. Үште қыстарға шалдық. Қыстарға шалдым үшкі. Түк үште. Бара тауыл бар. Ерте менен бардым мен министрга, 90-да бардым го билбейм. Пасрене болатып турганда инанарды эчилер чыкты, эки машина менен келишти. Азыр мен нарсын жегенден издеген жок белемер. Ой, иштем деп. Те Гүлжан, баба. Битсте. Бүткөн иштеген биз көзүбүз кашайып калган тура. Мен министрга баркам бул суун жегенин карайынчы деп калган. Қашайып қалған тұрмайыз бұл ұшыл уақытта түнчіндері тапсақ түрі қалат біле мойны ұжу атқандай мойны шырқылды атат дейд мойны сыныры үн шығалбай қалған бауай қарындасын жұғуду барам жұғуду сонда ұшып кеткен бе же ұшып кеткен ба ит бар ұшы бір ит итті осынан өпкілі шортан иттар жоғалды Бұл да жоғылды. Итті жоғылды десем болмай қоғым бұл. Итті құшын айтылды құлағынан қармап жүрген деп. Бір тұқа арақ аны танбай. Бір тұқа арағы бар екен жаңа баласына жоқтым дегенде. Мұнша арағы бар екен. Бір сұқан іштен болған, бір сұқан ішкен. Ертең менен турмак баласын ойлобой бул ишти. Бирисикен гана ишкен. Ой, кокуй, кокуй. Сиз өзүңүз да издеп көрдүңүз беле? Ой, мына түн турат. Кошмактан асып турасаң да айтып бересиз. Яман барын кыдырган. Яманын барын кыдырдым. Ертең менен бул Гүлжан кошмакчы. Ой, жок да. Гүлжан кошмакчы. Бияқтан там сатып кеткен анан ошол убактан ошону эштип келдим. Ошону көлөп да караган бир жак көзүм көрбөйт. Мына карегин алып салган. Анан бул барма сууга түшүп кетесиң деди Гүлжан карадан анан жок экен деди. Аңгыча эле мен милицияга чалдым да ошончо милицияга бардым. Ошо милиция кошуналарды карай жерге түнчүндө карасак таап алат биле. Кантем, кантем. Амасы жаман көрчү. Мен жакшы көрчү. Балдарым мен жакшы көрчү. Жер жубара көрчү. Эки төрөлгөндөрү эки тиши бар төрөлгөн. Эки тиши бар төрөлгөн. Тиш аналуу болуп жанар. Мында кулагынагычы мындай төрөлгөн. Анан бияк кулагында эки сыркасы бар болчу. Анан отурмалып эле минчү. Мен өлөм дей берчү. Анан өлүмдү көрөйүн деп ошентчү. Көрдүңбү? Маңдайына жазганбы билбейм. Мен өлөм дей берчү. Койчу десем эле койчу Эрмек. Ербол алтынтып айтпачы деп анан урушсак эле мына столдун астына кроваттын астына жашына калчу мен жокмун деп элечи анан издеп таап келчү жок үйдө иштебесин мен иштебесин апайдан иштечү анан час кыскарып калып электрик ичинде тамак жок дегенге таң калып атам эй күчүгүм мына азыр арак жолдошум ичсе ичкендир мен ичпейм дагы үйдө тамак толтура мына складка барсаң эле эт турат мен ойлоп атам мына бала куйуп берген бул бала эреске үлгүн эмес
қиналып өлді. Жағаз қана, сен барын түшті, бақ, сен ба? Мұна, оқшы да, сен. Оқшыдан, сүрісіліс бияқы құлады. Қыздар, ол жағдан тәқі, мойынмен түшті, мен қызым, қарындасым жуылды, балам жуылды. Мойынмен қыртылды ойады. Кіші бар түйісіне қойып келдік, кетіндек қойып. Бүт. Қол. Қосын бар бүт үйді отырысты. Жұлуы да аспай бұл. Қолы жұлуы кенді, қошы қатқан қалып атам мен. Қатқан ба? Қалып көрдіңіздер бі? Иә. Баницаға қалып көрдіңіздер бі? Жоқ. Мұрттың әлі іші салы көрдім. Қошында қайынсыңдың қолын жоғатқанда айтты. Мен тұрып қалып тұрып қолын жақсы алсам да алақан жұлу екен деп. Бұл біреу қолды болды деп, ішен алмайым. Мұндайынан жатып тұр деп, қандай көрсетші. Бауымды жатты. Көрсетші. Бауымды жатты, тон қойып. Анан түшкен бала деген шатқасын түшет қой. Аны қандай түрін көретіне түшеді. Өз үйлі жатқанда көмірісіне нұқтаршы, пастайна көтені тоқпайды оны. Мен көтені қарымып жатшы. Мен ойым есті, бұл беркі болым. Келінші да ұшылды келінші. Екі үлі аппересі болған, құлала. Есен аппересі болды. Күріжа, күріжа. Түр өлгенде бұна шырайына. Апресия олғында бұты менен келген, ошынды өліп қалсы, әміне қой. Ана, әмей сағат, жүмелі? Жомартшы сағат. Жомартшы сағат, жомартшы өлі сағат. Ана, промет жасап салып анан, осынан боқ шығып анан, қайра екі жол апресия сағам, ошынды өліп қалсы, әміне қой. Екісін бешенді сағам, бешенді рахмат. Екі. Екі сағат наркоста жатқан ба? Аз балыңыздарда ұшы ер бол әлі болшыда, ә? Ермек, ермек бар аз. Алпана, өкіз құбаш қалдық. Екінші Екінші класс. Сегізді, ұртыста. Ұртыста, аны да бішке вербей. Оғада әме келеттіп, ұртысқа қайнынкіне ұшайықта жүріп атады. Апамын. Қанчадан бері ұшы өтті? Бір ай болды, бір ай болды. Бұл ауызды? Жұрда үйделесіп бі? Иә. Жұрда үйделесіп бі? Жүрдім, байран іште жаған жұмыс қысқалып қалып үйді. Өзім болса пауыр болып жұмын. Бір бойы жерді іштерім, жұрқандан бері көктім, қошаларды қым.